First question. What is gender? Gender is how they identify themselves, like female, male, or others, and how they express it. Second is, can a person choose their gender? Of course, like, tanan man kita may own feelings nga we can't force that. So, instead of judging them, we can support them. Next question is, why should we respect all genders? Everyone deserves respect, no matter who they are and what they are. Last question. How can we treat everyone equally, regardless of their gender? By being kind. Kindness is free and it's priceless. Amo an aton mati-treasure forever. So, Paano nakakaapekto imo kasarian, imo mga karanasan, pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi? Duha iton, positive and negative. Ang positive, in a way nga, I can either be a woman, I can either be a boy, or a, ano, lalaki, boy and girl. Eh, kasi, makusog ako matag kasi, mga customers dinhi ha tindahan. Kasi, dual ka sensitive, an kuan, an pa ini, an imo gender nga imo gindadara. Tapos, basta damo an positive nga nakukuha ko dida ha Lan-awan Gender. An negative naman, bali iton nga, iton may-ada discrimination, diri maiwasan. Tungod an diri pa gud siguro hira kuan, fully nga naiintindihan an gintatawag nga gender equality. Yun, may-ada discrimination. May mga pagkakataon ba nga nakaranas ka hin mga diskriminasyon o diri pantay nga pagtrato tungod han imo kasarian? Oo, hadto han bata pa. An bata pa, ura-ura. Pero yana, may-ada la gihapon ito yana, yana nga pangidaron ko. Diri maiwasan. Kay tungod kagutihan ira pagkita ha imo. As sugad ito nga kuan nga sitwasyon. Baga nakakaubos ba ira? Last nga pagkaana. Ano an imo maiyakan tungkol ha papel han kasarian ha lipunan yana? Ngan paano man ito makakaapekto ha mga oportunidad nga han usa nga tawo? An makakaapekto? Makakaapekto an pagkayana. Okay, in, kuan man la, an akon, in, know who you are, kun hin-o ka, ipakita, ayaw pagtinago. Tapos, basta be honest la, tangkod ka la, ayaw, waray ka la na, pa Tagalog, waray ka la natatapakan nga tao. May-ada gad nakakaapekto, matter talaga, pero kay ada la it imo kalugaringon kun magpaapekto ka, eh. Then, kumbaga, may discrimination, siring pa, kun may diyang pinambabastos, siring pa, an kasabihan, in, ano pa ito, in, never mind the dog, let them bark. Parang gusto na dito. Kun ikaw nakakaintindi, hayaan mo ra. Basta diri hira mag-inaringasa, basta diri hira magpinambastos. Tapos, ada la liwat an imo kalugaringon kun magpapabastos ka. Di ba? Waray man liwat magbabastos kun diri ka nagpapabastos an imo kalugaringon. Mao na iton. Nagpipinikat-pikat ka dida, babastoson ka. Kuan iton. Amo la pa. Amo la. Okay, thank you. Love you.